Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanya iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yu yatayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anak kailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin gagayam, ti surat nga intay kan biya kita, kat naggapo kini pagayam masing, iti bawang La Union. Ngam sakbay nga intay tuloy abasangan ti surat ni masing, shout out man pay kini Teacher Lay, kastamutan kadagiti kakadwa ng agdengdengag. Ijay Tagudin National High School, Tagudin, Ilocos Sur. Kumusta kayo amin, sir, kan madam? Agyaman kami unay, iting kayo panang tartarabay. Kadagiti drama tayo dito'y Lady L Channel. Bueno, papagayam kan kadrama, kastoy man ti surat ni Masing. Dear Lady L, kablaawan kayo man pa'y amin dita Lady L Productions. Itinaimbag nga oras yung nga awan labas na. Kastamutan kadagiti padag at dumdumngag, iti daytoy a programa. Nakapagsurat akmat, takayat kong ibinglay to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kastoy man nga rod-arugyak ti amin, Lady L. Anya ter aramida nyo dita? Mang purusak ko maiti dua abukon laeng dito'y dalayap mo balasang kaw. Papaadwak day tanana, iso ajak ipadawat. Uray may sa abukon latang aruden. Inuman ko manila kay. Ada ngamin uyaken panateng na. Uray ta, adu mo to'y bunga ti dalayap mo balasang kaw. Ay na, naglawat arubayan nyo. Apay ngamin adiyo kaya ti agmula. Alpasan na, dumawat-dawat kayo. Agmula kayo ngamin iti kasapulan nyo. Ay sige nga rod Ay sana balay balasang kaw. Pasensya kan, hindi pa nang disturbuken ka. Manaktak!
Makapasuron! Anya ti kunam, Lina? Kaasi dagijay nga agasawa? Un masing, nakarkaron ani Tata Isyo. Sapay adda pa natin kan uyak na. Iso nga inikkan min iti adu adalayap kan kalamansi. Tapno addamot ti pondoda. Iso pa'y agatangan da. Ano'y nuyan nyo mo't dagijay nga agasawa? Anya? Napigsada pa'y mat. Kabaulan dati agmula no kayat da. Ngamang namnama da ngaminan iti dawat-dawat. Anya? Kasanon no awan kayon adaw-dawatan da, di matay dan. Neesaan mo takas ta Siyempre, nairanamot nga ado ti bunga ti dalayap mi. Iso nga inikkan mi ida. Sayang lang mat ano malungsot. Adumat? Amok nga ado, kat amok mat anatan-ok kayo nga agasawa. Pilantropo kayo. Bagay yo ti agpolitiko. Ikampay iday ti kwarta Taka si damot ako nam. Taramag. Kunamutlan asino kayo akatanukan ang nagipadawat kadagijay nga agasawa? Konsentidor kayo mat. Da, Tata Isyo ka diti dakdakamatam. Wan! Imbes asurwan nyo idang agsalukag tanapigsada pay, itad kayo nga itad. Anya? Gaputadyak pinadawatan ni bakit indang iti dalayap. Inikan yun iti reprap kan adapay na yun nanat natang. Awan mo't dakas na. Dakas ata na insultuak. Anya ko mo ti paka-insultuan. Da kayo nga agraraman nga agasawa. Kanayon akontraon nyo ti aramidok. Mangas asar kayo. Ha? Kaya't yung ay parang anasayaat kayo kat dakasak. Agin sisingpat. Nay, nimot leroy di pag napagnay ti sirok ti manggami. Nay, day talagpido ton ti koon na kadagiti mangga. Ay, agoray ka man. Hoy! Leroy! Anya teraramidam dita? Pitpitutot dagiti naragrag a bunga ti mangga, manang. Sayang mo't niya, men. Ay, talaga sayang. Iso nga rod apidutot to dagita tailakok. Tasayang mat dagita. Ay, jakmat na itugot tay kwartak, manang. Tauray, bayadak la ko man dagiti napidot ko. Kasla ka pa'y manginsulto? Amok nga ado ti kwartam. Awan mo't, manang. Ngam kababain ka. Isa bayadak tulangan dagiti nailawanan ang napidot ko. Diyak pagpabayadan kan ka. Iso nga isublim laang ang dagita tailakok. Ha? Inton maminsan, ipakadayo pa'y sakbay nga agpidot kayo iti saan nyo ako kwa. Anya ti kunam, Erwin? Pinabainam ka no ni Leroy. Kasano? Kat di damo ti agipakada. Agala dalatan iti sanda mula. Dagiti laeng kanumot na regreg ti pinidot na. Ken maysa. Adamat kano itirwar ti alad. Ay, awan bibiyang kon. Basta naggapo iti mulak amangga kukwa. Saan na kukwa? Binayam ko man ata adamat itirwar ti inaladan ta. Aguray ka man, Erwin. Apay nga isakit mo day baro. Di mo ka di ikan iti kay papanan na bakit? Siyempre, kababayin mo ti manginsulto iti kasdila nga banag. Narigat mo ti agim imaw. Tamangan no, imutan da kan tumat. Ay, jak ugali ti agdaw-dawat. Iso nga awan to ti pakadillawak maipapan iti dawat-dawat.
Isungurod nga agbulaak, tapno sana ka mapanagdaw-dawat akas kadakwada. Anya, Marwam da no jak sigodon adillawon ida. Inton agangay, adonton ti dawat-dawaton da. Mawatap! Kagurgura ka talaga ti agdadawat, Lady L. Tapagarupag asadot da. Isong agdaw-dawat latan ti amuda. Kanayon mata ka sa unak nilakay ko. Gapu iti madi nga aramid ko. Iti na minsan, nakitak manendag iti kagurgurak akaarubak. Kat. Nay, nimot leroy di adda iti arubayan dalina. Tangad-tanga damot ti papaya nga ado ti bunga na. Nagmayat mo tunday ta papayam. Nagano ti bunga na. Iso nga rod ang mga alak iti kayat mo nga alaan. Saan mi amay ibus dagita? Na, naglastugan ni Lina ng agsasao. Bakay ayong agpaisaw. Wan nga rod, makaayayo dagiti bunga na. Sige, mangsok dalak pa iti maysa. Ay nanayo na mun ata, ipaluom mo ti daduma. Nasustansya dagita. Agdadawat at talaga day ti aleroy. Day tamot alina, kunametlan asinon akasayaatan ti ugali. Yaman na ka. Kunametlan asinon a pilantropo. Hay! Masuro na ka mangbuy-buya kadakwada. Mapanak man laengen. bakit mula ka amula ng awan mo't tiraragsakam? Masurunak ngamin kadagiti agdadawat. Awan mo't ti agdaw-dawat, takanayon kamat ang manginsulto wenno mang pabain. Basta, masurunak. Ngamin, no di mo ikandagita nga agdadawat, chismisan da ka, agsakit tinakam da. Atap mula dayta bakit? Amom, naragsak ti tao amanggad. Anya? Kita am dali na kinkardaw. Nagragsak da no da mapadawatan da. Ngamin, naragsak met jay dumawat. Ken, naragsak met ang mangipadawat kadakwada. Kas panagyaman damet iti kinaimbag dagiti agasawa kadakwada. Mangpadiguda pa'y. Anya? Ha! Oray man awan ti agpadpadigo kanyak, nurantanan to matlati dumawat. Pudno ti kunan ni Erwin. Agpinpin na digo dagiti dua. Wow! Nagbanglumetan. Ay na, makapabisin. Isong arod nga umay kamot para manan iti tinola na itip amano kalinutaw. Nagimas lakit di dayto. Ewan sinagpawak iti papaya nga intad mo. Na, Ay nagsayaatin nga agyamanak Wanan yaman na. masurunak lamang kitkita kadakwada. Plastic dagijay nga gasawa. Asino man ang tikabusor mo ay hamasing? Dakardo kan Lina. Nang rona iti day di alina. Apay aya? Agpabida. Apay ka day? Tila may padpadawat na tapno sumikat kan tumanok. Bay amlat ta ka day. Tadi na kamot bibiyangan. Makapasuron ti panagin sisingpot na. Talaga mat anasing put day yataw. Isu nga ado ti mangayat kang kuana. Anya? Ay,
Aguray ka man, Erwin? Kaano pa'y akursunadam ni Lina? Anya, adda asawa jay tao, ibagam kit din na kursunadak, nagalas kamot tay. Isakit mo launay ngamen. Pudno mo ngamen anasingpet. Babaiya mo na, no kursunadam. Nita, Di man ulitin ti agsao iti awan kinapudno na. No di mo kayat at tepek tasungom. Kababaing kadagiti makangeg. Ibagadan tupay apudno ti sasawan. Manangimon ka, managatap ka pa'y, ken imot ka. Natungpanak ti asawa, ngamjaklat ta ng yernad, Lady L. Siyak paikit di tinang sintiri ti panangtungpa na kanya. Nagtultuloy nga rod tinagalas a kababalin ko. Kas iti na minsan, Day, jayon ti tarabita palakay. Hoy! Lakay isyo! Nay, berber nga sa nakmutlatan, masay. Asino ti mangraom iti tarabita bakasken ka? Nangeg ko ti panangisarsaritam kanyak. Chismoso alakay. Anyat basol ko kang kamasay. Tarabitab ka? Ibagbagam aman nangimunak? Ibagbagam adakasak? Kasanaw kat pati nasingpot ataaw pag imunaw. Ay, salawasaw kakit di alakay. Ay namasay, awan di panawon ka makiapay ti kasken ka. Adaw ti aramidag, isuan di takan. Hoy! Sangunak si kalakay! Bastos! Anay ko. Ay, nagsakit di tiyan ko. Apay, maseng. Maditi tiyan ko. Ay, nasakit. Tumar ka Kaano pa'y daytaya? Nagtumara kon. Ngamadimot lata. Mapantan iti ospital. Napanag iti doktor iti agsapa. Nagtumarak nga magsakit man ang tiyan ko. Anay ko. Magda ko magguyabanaw ta ilambong ko ti bulong na. Napigsa day jay para kadagiti agduduma asakit ti tiyan. Adumot tin tinakapadas. Iso padasay bareng mayat kang ka. Idawatan ako na iti kaaruba. Anya, dumawatak iti kaaruba. Juan, Erwin, patsa ka makatulong kanyak na ita. Tay sumot timang mangag ko ngay bagbagada. Kan adon ka dagiti amok tinakapadas iti kastak at mayat ka no. Mayat at talaga tanabasak dayta iti libro. Ken adon tinakapadas. Ngem ti maday ket ti kinakuspag ken kinaimot mo. Ha? Iso ang mabay na kamapan agdawat-dawat iti karuba. At dagoy abano mi, ngam isumot ti pagagagas ko. Mayat ka dimot ken ka? Mayat manang. Isong awanan ti rekrik na kita, tayo daw nga iso ti ilamlambong ko nga inuman. Ay, ikanakman mo't iti bulong ti guyabanom, Leroy. Ay, naing pisa. Isadyak kayat nga ipadawat. Uray gatanga kon. Agkarasakit ngamin ti tiyan ko. Ado ti makasapol iti dayta. Nang runa dagiti nakakaasing awan kwartana. Isong agbirok ka langan iti sabali, no adda mabirokam. Awanon ti mabirukak, Lina. Kat nakitak nga damulayo aguyabano di talikudan ti balayo. Ikanak mamot iti bulong na, tailambong ko apagagas iti marikriknak.
Agkarapadoktorak ngamin, ngam di mo tumimimbag ti sakit ti tiyan ko. Mayat at talaga day a herbal medicine. Iso mo tinakaagas kanyak. Ta idinapanak iti doktor ket awanan ti rikrik na. Gumatangak man kabsat, tapagagas kumot. Saan ko nga ilakla ko masing? Ited ko kadagiti agkasapulan. Kan adda pa'y lemongrass di taanayon na. Ay uwan, may sapay day taasap sa pulak. Ala umay ka nga rod, mapantay di likudan ti balay. Ikan ka man, napintas day ta para iti salunat. Agyaman ako unay, Lina. Ikan ka pa iti lemongrass, wano barani yung nga imulam. Taison to ti pangalaam iti ilambong mo, nga inayon mo iti bulong ti guyabano. Dakkel at tulong day ta, Lina. Pudno day ta masing. Nagtanok ka, Lina. Nakasaysayaat ka. Kun, pudno unay asan ka nga imot. Ha? Pakawanan nak, Lina. Oray ginurgura ka, kat may turod nak pailaang aparaburan. Agyaman ak unay, Lina. Awan anyaman na masing. Ragsak kun ano at dati maipaay ko iti pada ka tao. Nakasingsingpot ka talaga. Ad-ado pa'y kumati sumangbay kan ka aparabor. Tapno ad-ado mo't ti matulungam. Katragsak ko day tamasing. Maragsakan ak no adda matulungak. Nang runa no makita ka naragsakan na salunat. Kan agbalin mo't anaparabor. Pagulidanan ka talaga, Lina. Sika ti pagbalinak nga ulidan ko. Agyaman akmanan kan ka. Sana siyak ti ulidan, masing. No dikat ni Apo Diyos. Ta iso kat naragsak a Diyos kan naparabor. Iso ano tuladen tayo ti kinaparabor ni Apo Diyos. Agbalin tayo mat naragsak. Akas iti tao at tinulungan, wano pinaraburan tayo. Kasta unay aragsak kanyaman ko itimpakita ni Lina kanyak a kinaparabor na. Nalaos tibain ko kankwana, tanakasingsingpat, ngam pinagatapak pa'y iti dakas. Manmanon tikas kinilina iti ayan mi, Lady L. Kat imukuok iti kaungkak ti kinasayaat na. Iso nga ininot nga roda nagbaliwat. Nagbalinak mata na naparabor kadagiti kaaruba mi. Aging galangan dito'y Lady L. Katagyaman ak unay, numapili yung idrama tuy padas ko. Tuy pagayam mo, masing, iti bawang, La Union. No agaramid ka iti kinaimbag iti pada matao, day tamat ti mangguyugoy kan kuana, tapno kuldingan ti kinaimbag ti panagpuspuso na. Katumulad mo't nga agaramid iti kinaimbag. Nakalanad iti Biblia, iti taga Roma, Kapitulo 12, iti bersikulo 17. Diyo supapakan iti dakas ti siya sinuman nga agaramid iti dakas kada kayo. Ikagumaan yung aramiden ti kinaimbag, iti imatang ti amin at tao. Alakastan masing, katagyaman akiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kun musika. J.R. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay, naimpag, nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates.
click here